Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Yesus dohatay. Amin. Barita na uli na sahat tuhita di bagasan partikian minggu sadarion. Dinamarlas ni roha hita makalason ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Tarenet mai sian Yohanes bidu 20 mamuka sian ayat 24 rodi ayat 30 sada. Songonon maridok disi. Alayang go si Thomas sada sian na 12 namargoar liduat dang rap dohot nasida di naroi Yesus. Gabedidok akka donganna sisean matuibana nunga huida hami Tuhani alai dia lusi manasida nasotupa porsea au moloso huida di tangan nai bogas ni labangi laos di jama jari-jariku bogas ni labangi jala ia so di jama tangakku adoranai dung salpu walu borengin punguma musea kasisiani di bagasan rap dohot si Thomas. Dungi Roma Yesus di nasordak akapitui jongjong ma tutonga-tonga nasida di dokma dame ma dihamu. Dungi di dokma tu si Thomas boan tuon jari-jari mi jala ida matangakku surdukon matangan mi majama adorakku. Unang ganggu roham sai porsea maho. Kebenin na si Thomas ma mangalusi ibana tuhakku jala debatakku. Jadi didok Yesus matu ibana ala di idaho au ubahen na gabe porsea ho. Martua ma kana porsea atik peso di ida. Godang dope tada akan asing na pinatupa ni Jesus di jolo ni akka sisianna akka na so sinurat di bukuon halay ubahen na sinurat akaon porsea hamu Jesus do Kristus anak ni debata jala asa hamu akka na porseai tapotan hanguluan mar hite-hite kuarna ima sahatna horas madi hamu amanginang selamat pasca madi hita out surah adong sadagalas marisi satonga air. Boy dodohonot tai air berisi setengah gelas air. Alai boy dodohonon nina asing dang berisi setengah gelas air, tetapi setengah kosong. Dang boy salah honota molo didok ibana songoni jaladang mutlak boy kita benarkan apa yang menjadi kesimpulan kita menyangkut soal air nasatonga galasi setengah gelas air apakah sama dengan setengah kosong? Gelas
setengah kosong dengan gelas setengah berisi. Sarupa doi manang nadang. Sarupa doi manang nadang. Kalau sarupa dang adong masalahna, saya tutup macam itu. Alana nggak boleh hitam mulak, nggak boleh tabai kesimpulan. Setengah gelas air dengan setengah berisi, setengah kosong, itu sama artinya. Amang doho tamu inang satikosna meragam do cara ni debata, hamoraun ni debata, mameakon hadiriun ni hajol maun lamana daiban. Sepihak mungkin dia khotbah na sedang berlangsung di Bagasa Partikianon, banyak yang menganggap negatif terhadap Thomas. Boydo songoni. Ai sedang berlangsung maranoaing khotbah di Sude Huria nasahorong tuha KBP jalanaks nasarupa. Imana laho manaringoti taringot tu si Thomas. Jala sian namet meti Bandung ngatar rekam guarni si Thomason di diri niba. Ani kok dona jolo saya dong padohan inda tua-tua. Ai namola dona ko borsea saya songo si Thomas doho inna rupani. Amang doho tamu inang bohado hita tutu menyikapi keberadaan Thomas di Bagasan Partikianon di Trupukra. Apakah kita menyalahkan Thomas secara mutlak atau mungkin ada pelajaran yang sangat berharga sian hadirion di si Thomas nagabe Trupuk jamita naboy tatangihon di Bagasan Partikianon. Amang doho tamu inang nadiga domate Yesus. Balu siya mujo au. Nadiga domate Yesus. Nadi hari Jumati. Nadi hari Jumati domate Yesus. Satikosna molo tapakilala hodo hadirion ni Yesus na umate dak telup hitamekkel noai. Molo ta au hodo hadirion ni Yesus gabe bagian ni hadiriotta na mengubah keberadaannya jala na mangalehon gogo na tarlobi di hita laho makamonakon ngolutta talukdo na ikon prihatin hita sonari jala dang memungkinkan dobe hita mang doho tamuinang tersenyum suak songoni tertawa dan bergembira ria pada hari ini. Alani hubereng siap kadirimunan waingon tukso dihalungutok kamudo geseda parmate ni Yesusi. Ola tutolor paskai do aroro hatta nasugul. Amang doho tamu enak sudah do halak naikon menderita. Semua orang tidak akan lepas dari pergumulan, tidak akan lepas dari penderitaan yang harus dia menangkan di dalam kehidupan kita. Jaladang adong ukuran di hadirion taringot tu si tauno. Dang adong ukuran di hadirion taringot tu penderitaan. Dang boy dohonot tamang dohot taminang molo mamora manghita dang menderita, enggak juga. Dang boy dohonot ta jabar ni akan fokus do si taonon, enggak juga. Dang boy dohonot songoni. Dang boy dohonon jabar ni akaruas masih si taonon, anggo jabar de paresis do jabar ya kabadita dohot pangulan di huria jabar hasonangam mah, enggak juga. Alani amang dohot tamu inang daktuk hadiriota sebenarnya menjagai dirita. Asa unang masa, asa unang gabero, asa unang gabe bagian di si taonon. Na sipatai kon masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta. Alani amak sudedo kita menderita, manang sudedo kita pasti pernah mengalami pergumulan dan penderitaan. Atau ngamang dohot tamu inang ahado lapatan ni usaha ni ngulutta di tonga-tonga ni Portibion. Ay satikosna identik do halo jauh ta sifata dohot tanda kutip penjagaan di dirita. Naik songonom maaunian unang gabe songonon. Naik songonom maaunian unang gabe songonon. Lapatanna berusaha do kita membentengi dirita sian na dirajumi rohatta adong kekuatan na asing narongom
jalana berusaha melumpuhkan dirita. Tapi amang doho tamu inang satikosna sodong gogota nabu ita pangasahon lau majagai ita. Ido tehenang, ido. Tidak ada sebenarnya kekuatan yang bisa kita andalkan dalam kehidupan kita yang bisa menjagai, membentengi, menjamin keberadaan hidup kita supaya memang kita berada di zona nyaman ketika kita berada di tengah-tengah dunia itu. Tidak ada. Kalau ni amang doho taminak sipata saya holan nahira namerdele dulu kita di haji angano. Jala dalani nu ngadong holan nama dalat do kita. Atau ngadong do peranatta, adong do tutu peranatta. Hala itu pedok peranatta, pejet situtu do peranattai laho menjagai kita. Amang doho tamu inang puncak ni penderitaan ni hadirion ni hajol maon saliling mangulu ibana di hasyang anon ahado hamatean. Jadi puncak penderitaan manusia di tengah-tengah dunia ini adalah ketika dia diperhadapkan kepada kematian orang-orang yang dia kasihi. Jala sudiru kita diperhadapkan tusi hidup. Bodoh kita matian ama. Bodoh kita matian inang. Bodoh kita matian geleng. Bodoh kita matian ale-ale. Jala matian ini amang doho tamu inang dan ditentukan oleh keberadaan tertentu. Khobar tu ukuran dohot kriteria na adong di kita. Dan boy doho nota akan nama rumur tupi 5 tahun major prioritas hamatean. Setuju do kamu? Asa tabai songoni keputusan. Nah. Molo neng masa pe Tuhan hamateani duksal puari hakeonon mangido mahami sudu no poso. Tuakan nama rumur 75 tahun majolo sasarat tebak nih hamateani. Setuju do kamu? Dak setuju. Manang memungkinkan dorasya kamu akan nama rumur 75 tahun. Amang debata perlu do be hami di hatuon namion mangaleho nakapo dan arga tu akasudu no poso. Leo majolo umur nagadang di hami. Molo tung robe hamatiani tu akan nama rumur 75 tahun puto rumah. Gak ada. Gak ada. Alani amang doho tamu inang molo taringot tu hamatean dak dana pe mate do. Na baru tubuh pe mate do. Remaja pe mate do. Na posobuluk pe mate do. Dewasa muda mati juga, dewasa tua mati juga, nasari matua mati juga, nasaur matua pe tongdo mati. Amang doho tamu inang kematian tidak pernah diprioritaskan kepada oknum tertentu. Alani kematian adalah kemerdekaan bagi semua orang dan itu pasti berlangsung kepada semua orang. Alani amang doho tamu inang hamatian do kepastian naikon berlangsung di tonga-tonga di perdalanan ni ngolutta. Nakpe kepastian hamatianon do natabaling habiari di Portivion. Jadi sebenarnya salah do hita sipata mamiako dirita. Alaniaha ala gumudang do hita dang mabiar tu akan aso pasti. Sebenarnya dumengga do hita dak pola mabiar tu dia tu akan pasti. Sian tu akan naso pasti. Alani sudah do hita naik komate. Holani tu tua mang doho tamu inang dang adok kita nama boto di dia kita mate. Adok kamu nama ngido hira-hira di dia mate. Asap tong tabai pangidoan. Adong do halak maranganangan molo mate mau niat di pesawat mak. Puasa di pesawat terhilala asuransi. 2 miliar. Au pelo modor hakku mate awisi. Sugari ne boy ma au mate di si. Batepaknya nadong rapok pareses di Jakarta, Margaruda Mbaiba, Victor Matema. Terhilala 2 miliar tiobon dinat tabur pasaribuan. Amang doho tamu inang kita bercita-cita soal itu, tapi Tuhan tidak menentukan ketentuan yang pasti buat itu. Dan itu adalah bagian daripada kemisterian dari kematian itu sendiri. Amang doho tamu inang adong do kita na mangidohon kira-kira buah kita mate. Ano. Nakining di dia hitam mate.
Noaeng tapangido majo kira-kira alania mahita mate. Adong do nama dok moloa ni ana mak topu mapar mateku. Buasa topu alana hirana marisuang do hulala halu jau kiseleleng di portidion papungu-pungu na dongon. Habe marsahib maau di Elizabeth. Sahat tu Penang, sahat tu Malaka. Habis masudin aku sarion mito maau. Dang adong betadi di Pinoparhon. Jadi gudang do halak namar cita-cita mate manoton. Ayadong do najulo mate manoton tikimain simektation. Adong do ikan, ikutan doi. Di hutan nasib. Dia meninggal ketika menonton televisi. Adong do halak mate modom. Tabu marayate. Itu. Daripada mati tabrakan tersiksa luar biasa sakitnya. Saya ima terjumi. Hal yang gosong nama madok. HP nama baik jolma mate saru pada taburi. Itu songno prinsip. Manang nahona bompe kita mate dilalor hakku saru pada. Ala nang heau mate. Heado marsahid pasang. Marsahid pasang. Saya bisa merasakan sampai saya kehilangan kesadaran dan saya diangkat dari ketidaksadaran ke rumah sakit. Blooding tiki mah diangkat mah ke rumah sakit dalam kondisi tidak sadar. Hulala tersongonido hamatiani. Dan adong bedana. Mungkin mati itu adalah enak dan mati itu nikmat. Holanido unang adok kita napa barani hu mate. Jala unang adok kita napola mabiar mate. Adong do songoni padita mabiar kiam mate. Itu ripakai mana majubana. Unang maol di lala rohani natai mabajuba ni amatai paditai dung mate atik beha mate to ngaborngin gabe kaku dari marsugut dang boy di bay jubane. Ipakai mana majubane. Dung memana sugut nai tong do pedang mate ibana. Dengan merasa malu dia buka jubahnya dan dia ternyata belum Tuhan izinkan untuk mati. Alania mang doho tamuinang dangarong nama boto hita alaniaha mate. Jaladak pola porlu pagi do otak mate songo dia mahita. Na jelas manang nabo hape ikom mate do hita. Jadi dangarong nama boto di dia hita mate. Dangadong nama boto alaniaha hita mate. Nata berikut dangadong nama boto sadi hari hita mate. Dangadong nama boto. Kebetulan di bagasan daduarion lungukiat dorohaku. Ala adong sada dongakku ale-alekku. Anggota kuhiat doon di HKBP Resort Kota Batak Pekanbaru. Auma paresesna. Dongipid da mana sida sian Kota Batak tu Jumat Teguh Sidikalang. Dia adalah pendeta Arifin Barimbing. Sakalasu. Sakalas doa dohot paditai. Boy dohonokku jol mana sangat teratur do paditau dang marisap. Dia tidak merokok. Olahragawan. Kemudian ya saya yakin makanannya juga ya bisalah. Ai makanan kan bergizi, bervariasi. Dolan akan nasi. Tapi tiba-tiba tangannya kaku, kakinya kaku, dibuat ke rumah sakit Sidikalang, dungi dilarihot ke rumah sakit Elizabeth, sahat di Elizabeth koma dan meninggal. Koma selama kurang lebih 20 hari di ICU. Dungi modding ma natuari jam 3. Modding natuari jam 3, jala disemayamkan di Sopogodang HKBP Sudirman, Medan. Amang doho taminang molo saya kubere gimana rap doho tahu heado kusimpulkan jumulu do raaw mate sabayon narakku do. Alani sehatna, alani teraturna, alani tugus ni pamatangna. Hape ni padopak ko tu diri niba mangap pe berak teratur, modo perak teratur, mangap perak teratur, berpikir perak teratur. Itu. Jeng kodong aku nasa daun. Sugari pindah hudul di mana di tiangan dia bisa tidur.
Itu. Amang doh tamu nang kebahagiaan yang paling susah dibeli adalah apa? Tidur. Itu. Timolo dang boy jol mamudum nang pada 5 jam. Sadari atau mame. Dia lapor dulu tapi kiri alanya ado kita dang boy songoni. Kenapa kita tidak bisa seperti itu? Jadi sebenarnya harta yang tidak bisa dibeli, lihatlah teman kita. Ketika dia sejenak duduk tidur, adong dong aku songoni, maka tahta ibu bodoh di mana dia, bodoh mana kursi, ini mana budi, itu. Sepihak memang bodoh itu terdani hakipason, alai sepihak bodoh itu terdani sakit. Ada gulau pe, tong dolan neng bodoh kerjuna, itu. Alani amang doh tamu inang. Ima pikir aku taring ngotu ibana. Luar biasa doh haki pason ni bayon narahku. Tapi tersongoni tiba-tiba dia tidak tahu kapan dan dia tidak tahu di mana dan dia tidak tahu apakah penyebab kematian itu sendiri. Alani amang doh taminang jorbu doh hamatiani. Ala memang hina jorbu di hamatiani di biar hamatiani doh hanguluan. Jaladang di leo debata wewenang tu zolmai. Laho menerjemahkan, menyikapi makna dan arti kematian itu sendiri. Amang doh tamu yang puncak ni penderitaan di zolma di Portibion, dang aguan harta, dang aguan jabatan, dang aguan popularitas. Tapi puncak penderitaan manusia adalah ketika dia diperhadapkan kepada apa? Kepada kematian itu sendiri. Hamu kainaina na mabalu, hacid na mabalui. Hacid dua teh. Alaya dinikmati hamu hina hacidi sebenarnya gabeta bodoh dipakai dalam kamu na mabalui. Ngabi besamutong. Anong memang orang hamu aja habe. Itu. Bebas merdeka. Bebas merdeka dalam arti terikat. Itu. Mana kamu akamat na mabalu, tabodo di laro hamu na mabalui. Anggo hamu memang luar biasa matabuna. Amang doh tamu inang kematian adalah puncak penderitaan dari setiap orang. Ditikki ditakut Yesus si Thomas manikir-nikir dosa sadainganan huhut semarabura niluna. Ala memang molo tajaha latar belakang ni si Thomas. Kalau tuluheli si Thomas makatai di Bibel tau. Saudara buka literatur. Dia hanya 3 kali berbicara dalam Alkitab ini. Dan ketiga pembicaraan itu semuanya adalah bersifat radikal dan membela keberadaan Yesus. Ya do Yesus neng laut tu sada inganan ala diboto godang do di inganani nama musuhi Yesus. Roma sisian na asing di dogma unang lao ko tu si Tuhan ninna tu Yesus. Ale Roma si Thomas madok betama tapaloas may mana lao rak mahita dohot ibana molo neng mate pe mana di sidi pamate na asing hita pe korradema mate minna. Alani amang dohot taminang si Thomas orangnya adalah sederhana, dia berprofesi sebagai nelayan. 3 tahun do nasida marsaur do Yesus. Alai kebetulan keberadaan di si Thomason dia adalah sederhana dan berpikir juga sederhana. Dangolo ibana bermuluk-muluk. Dia mau apa yang ada pada dirinya dia tunjukkan kepada siapapun. Dangolo marsipalesem dan dia tidak mau bersandiwara. Dan dia adalah orang yang sangat terbuka kepada siapapun. Dang olo. Amang doho tamu inang ditatapi mana maka kejadian ini. Saya marabura meluna. Halai di bagasan nasongoni dang dipaturi mana dirina tu situan natorok. Dung terpajal Yesus. Dung saha Yesus tuhau pinor silangi jalamate kecewa mai bana. Kecewa. Jala di kekecewaan ni bana dang diripui mana songoni nama saya. Dang diripui mana mate Tuhan nai. Dang diripui mana sirang ibana sian hadirion di Tuhan nai. Dang diripui mana mago nagabe jaminan di keberadaan ni hidupna di hilala rohani mana di Portibion. Alani amang doho taminang kecewa terpukul jala menyendiri maibana di sadaingana. Alani amang doho taminang
di penampakan Yesus yang pertama. Tabereng ma diturpukon. Di patudu Yesus do dirina tu akasisiani dapat jolo. Alai dang disi ise. Dang disi si Thomas. Lakining di dia ibana. Nagabe pernyataan alustu suku-suku ni. Dia masih tetap berada di dalam kekecewaan. Itu. Hamang dohot taminang Roma sisian na asing. Ubay majolo bahasa na sederhana. Di dia honat tuari. Ayah haro na masa. Say hulului hami hodak tari daho. Hay rodo Jesusi. Di patudu do dirina tu hami. Dak tohoi. Hamang dohot taminang, ini adalah jawaban dari kekecewaan. Jawaban dari keterpukulan. Itu. Tutudo. Di patudui mana do dirina tu hami. Dak porsea audisi. Saleleng sohuida bogas nilabang na adong di tangan naik. Saya tidak akan percaya. Tutudo dak porsea au. Saleleng sohuida panulangan ni soldadu bugang na adong di pamatang naik. Saya tidak akan setuju. Dan saya tidak akan percaya Yesus itu telah bangkit dari antara kematian. Amang doho taminang sudedo hita hiasongono. Olo do alani hacit ningolu na identik jonok tu hamatean nama baen rongom akasitaonon jala sahira nama nikir-nikir hita di keberadaan ningoluon mangida haluauni di dia. Sifata amang dohot taminang ido mabaik kita dang terbuka kepada siapapun. Ido mabaik kita menjadi pribadi yang tertutup. Ido mabaik kita mang dohot taminang mabitung. Saya hira na soboi do taida adong pangurupion na asing na boy mangurupi hita di luar dirita. Saya hira holan na mga sakot tu dirita do hita hobar tuak na adong fasilitas na adong di dirita. Na tarajumi boy mga ramoti hita di si. Apa dang sadar hita mang dohot taminang dang boy jala pejet si tutudo na boy mangurupi hita. Songoni ma kondisi ni si Thomas. Dia menjadi pribadi yang skeptis gitu. Skeptis artinya dia melihat segala sesuatu itu penuh dengan keraguan. Jadi bodoh halak amang dohot taminang gabe mau porsea ala ni si tauno. Bodoh amang dohot taminang gabe dang porsea ibana na boy mu banguluna. Hinorhonni nang madate keberadaan ni si tauno na masa di tonga-tonga di perdalanan ni nguluna. Amang dohot taminang dak pola sarala molo dak porsea hita hala dak kaida alai na sangat luar biasa gabe salah ngata ida alai tong dang porsea hita adong do na masa songoni di portibion bo hape tabaen manaringoti Yesus dak porsea bo hape tabaen mangalului bukti taringot tu hadirion di Yesus na gabe sipalua di hita. Dia tidak akan pernah mau percaya. Kenapa? Karena dia telah menutup diri kepada keselamatan itu sendiri. Amang dohot taminang dalam firman ini sebenarnya Thomas tidak pernah menutup diri. Tapi dia menjadi pribadi yang tertutup karena apa? Karena kondisi hidupnya membawa dia, menempah dia menjadi pribadi yang tertutup. Alani amang dohot taminang dang lomoro hani debata totok kita di bagasan kepribadian na tertutupi. Nang lomo rohana ida maburjuni rohani Jesusi bohamay ba ni mana sa porsia itu Thomas au sugari au Jesus ngamate au tong dak porsia ko jolma harus ko jolma ngamate au jala hege sian namate tong dak porsia ko jolma harus ko jolma songoni marah pikiratna tu gelekta tuakkana adong didirita alay amang dohot taminang horwa say diri mangrimangi Yesus may di pawaluarikot. Berek kamu terpuki. Setelah 8 hari berikut marpungu manasida di dia. Marpungu manasida di rumah yang sama. Dungi Roma ise
Dungi Roma Yesus amang doho taminang. Mai dok nasida, mai dok Yesus. Dame madi hamuna. Ido teh. Ayat 3 mai. Ayat 26. Dame madi hamu. Dungi Roma Yesus. Thomas dia majari-jari mi. Dungi Roh Yesus dipatudui mana matanganna. Surduk koma. Tangan mi jari-jari mi. Tubogas di labang na adong di tangakon. Dungi Roma Yesus ditoguma si Thomas. Lau manurdukon jari-jarina. Tu bogas di bugang na adong di pamatangna. Amang doho taminang dungi tu matangis mang si Thomas. Dungi amang doho taminang luar biasa mang sonang ni rohana. Tuhani doho HP jala debata namangul. Amang doho taminang songoni masudi proses ni perdalanan ni hapor siota. Jadi tidak usah berkecil hati ketika terkadang kamu tidak percaya. Yang menjadi pertanyaan Bapak Ibu Saudara-saudara, kenapa kamu tidak percaya? Padahal kondisimu sebenarnya sangat membutuhkan pertolongan. Di kondisi penderitaan yang membuat engkau buta dan menutup diri. Sehingga engkau menjadi pribadi yang tidak pernah mengenal ada kekuatan yang lain di luar daripada dirimu yang sebenarnya mampu membawa engkau keluar dari penderitaan itu sendiri. Amang doho taminang lapatan ni haheheon ni Kristus Yesus sotu ngadok kita ruas di huria martabuni di bagasan si taunonna. Gimana rumiko? Jangan ada lagi orang yang mengaku percaya kepada Kristus bersembunyi di dalam roh penderitaan yang ada pada dirinya. Unang adong be. Aido nama asa di si Thomas. Hala ni hacit ni rohana daktar zalo ni mana nama saya mate Yesus. Gabe martabuni may bana disi. Napadua ho namang doho tamoinang kedatangan Kristus sebenarnya adalah bukan hanya sekedar kita ini percaya bahwa Yesus bangkit. Tetapi Yesus adalah pribadi yang membawa perubahan bagi diri kita. Di mana dia Allah yang mau meninggikan diri, tapi dia juga Allah yang mau sangat-sangat berkenan merendahkan dirinya. Amang doho taminang sudedo hitam parhagio tidame dame madihamu. Sudedo hitam madok akaparhalado ni huria dame mahamu sude ruas ni huria. Sudedo padita madok to karuas ni huria dame madihamu sude ruas ni huria. Sudedo hitam natoras madok to akagendek dame madihamu. Sudedo hitam madok to akana tauluhon dia kaparkarejuat tanah madok dame madihamu. Alena gabi sukun nga adong naboy patuduommu bugang ni hadirion siapko bukti pengorbananmu lau mewujudkan damai. Itu yang perlu. Jadi Yesus asa porseaho asa unang gabi polemik keberada aku di hamu di komunitas di sisian di Yesus. Asa unang gabi perdebatan naso marhaujungan hadirioku hehe doau manang nadang di hamu sisi aku na 12 patuduhonokku madirikku tu hamu toho doau nong hehe nyom matangakku sada siak kamu naso persea tu au asa gabi menak hamu surdukom ma jari-jarimi tu tangakon amang doho taminang isi dohita naulo sumurdukon jari-jarita asa persea kita ditikirosi taunon nama satu kita. Na padua hon isido naolo hita mabaen bugang di pamatakta. Asa gabi marbokas bukti ni pengorbanata. Lau mewujudkan damai sejahtera, damai madihamu di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat dolan akan nasi. Jangan pernah saudara membicarakan damai sejahtera itu bisa terwujud ketika saudara tidak menjadi pribadi yang komit berkorban mewujudkan damai sejahtera itu sendiri. So tu ngadok kita mang doho taminang naulo manaringoti pardamaian anggo soolo do hita mengampuni anggo soolo do hita terluka anggo soolo do hita berkorban alani ia mang doho taminang napatuluhon jadilah kita menjadi pribadi di mana saat tertentu kita ditinggikan ya biar aja dan di saat tertentu kita direndahkan biar saja.
Di salib Kristus itu Yesus direndahkan. Di dalam kebangkitan dia ditinggikan. Di dalam ketidakpercayaan Thomas dia ditinggikan. Tapi ketika Yesus mengulurkan tangan dan memperlihatkan tangannya atas pengorbanannya, dia mau direndahkan. Hamang doho taminang, dalam kondisi apapun sebenarnya Allah itu ada di pihak kehidupan kita. Asah sonak kita. Asah porsea kita. Asah mardame sonang kita. Alani iya mang doho taminang taputi hima pangalapation ni hadirion ni haheheon ni Yesus. Asa unang sekedar seremonial, asa unang sekedar liturgis keberadaan ni haheheon ni Kristuson di bagasan partikian minggu sedarion. Tahaporsiai maibana debata haluaon di hita. Nama ngalehon jaminan kebangkitan. Ngadi kebangkitan ni hita. Soto ngadong behitamian di bagasan hamatean. Dang berpengharapan ala ni sitaunon. Madate jala madele ala ni nama sitaunon. Suatu ngadok kita na dihukupi marijak mahitasiani berteriak di dalam kematian itu supaya Kristus yang telah bangkit berkenan menunjukkan jaminan pengorbanan dia bagi kita. Jalaradehi ta amang sumurduh ko jari-jarita tu bugang bogas ni haluaon haheheon na pinasahat na itu kita. Selamat pasca madihita saluhutna. Amen martangiang mahita. Moliate madihowa lede bata amanami di barita nauli naung kinariatom mutuhami di bagasan partikian minggu sadarion. Moliate matuhan marhite hamoraon na pinasahat mutuhami ganuk. Lahoma meakon hadirion ni haporsion nami sesudut dia. Kuben nagabe porsea kami itu hadirion. Hal Tuhan debata naung mate doho masuk tu hadirion nami na paling rendah halani dosa dohot pangalausion. Halai bukas doho hekesian hamatiani gabe homa debata na tumipo. Sian saluhut na mangalehon haduauni tu hadirion nami. Alede bata amanami mian do betotong hamatiani sifata di hami. Nakpenaung rap mati hami do hoto di hamatian mi. Jala rap hehe hami sian hamatiani rap do hoto. Alai jojot hamatiani menggerogoti pribadi nami sehingga kami menjadi pribadi yang skeptis, menjadi pribadi yang tertutup, menjadi pribadi yang tidak mampu melihat sebuah kekuatan yang sangat luar biasa yang ada di luar daripada diri kami. Naboi andal konon nami satikosna laho mamarmahani diri nami. Alani Tuhan dak persodan nami godang dohami Tuhan didodoni arsak, didodoni sitaonon, didodoni aka persoalan namasa di tonga-tonga ni pertibion. Nama bahek kami saya tari luilu. Alai dang bukas sami siak kadirioni. Dang kuida hami hadiriommu na menjamin hami bukas sian penderitaan, sian kematian. Nama baik kami alai Tuhan gabe somar arga di portibion. Walate ma Tuhan di haheheon mi nama baik kami na ikon taripar bukas sian penderitaan nadong di portibion. Jala paloas mahami alai debata gabe pribadi na mampu menunjukkan bukti pengorbanan nami. Bugang naikon ulahonon nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa saud dami. Asa saud hasonangan ni hajol maun. Diaka persauran persekutuan ni halak nama kabor syaiho di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Muliate ma Tuhan di haheon mi mabai kami gabe sarobang dohoto di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jalo ma elek soban nami Tuhan. Amin.